ta pinangido do hormat tuaka hita na hudul mabuat hudulat di pudi pangiduan nami agak maju ma asal dengga kita patupah parminggota salinai hudoko kami hupangido kami akadongan nami dongata ruas na di pudi agak maju ma amanginang tujolo tabuat hudulata di agak depan. Horas Madita salut. Atong tapara dema rohadot pikirata martangena ho mahita. Amin. Marinde maita nomor 581 ayat sada 2 dohot ayat 3. Boleh
hite-hite goarni debata ama, doat goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doat goarni tahun di perbadian natu palangit dohot tanoon. Amin. Sian pardangulan akan abagas doahu jauh-jauh tuho ale Jehovah. Ale Tuhan saya tangihon masuaraku, saya patinggil mapinggolmu tumangi suarani anggukon. Molotung majujur ho ale Jehovah diaka dosa, tung ise mamanahan ale Tuhan. Alai tahe maroha pamuation doho, asa dihabiari halak ko, haleluya. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem, saya pinuji maguarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhatiuron, jala di padomu hodo hami, na holakhian sian ho, gabe saormu se dohoto, go hak lalas ni roha do hami ala ni i, saya jalo ma hamler ni rohanami nong tinopot mo marhiti-hiti anak mi. Amen. Marindi maita nomor 614 ayat 1 dot ayat 2. Yesus Tuhan sian banuagi jang turun haki Roma Tuhan si baluai dari minuan mudah dan merasami oh Tuhan masih maroham dia oh Tuhan saja menangi yang nangedeki songon si Maria inana martuai banyak amartua Allah haroromi oh Tuhaki Tapi gema patik ni tuhata sian patik naparjolo satu patik pasapuluhon patik naparjolo ahu do Jehovah de Batam nina de Batata dang jadi marakup ahu bahenomu de Batam patik paduahon dang jani gadammu jala dang jadi sumanaumu manang ahana di banua ginjang dohot na di banua tongaon roda di bagasan aek na itoru ni tano yang gutunggabi si sombaon manang sioloan pati patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai ahona humna do sogut akan namar sineang di goarna patik paupaton ingot hamu mapa badiahon hari minggui dinono mari maulah hamu nasa siulamu ale anggo ari papituhoni ari pardian ini Jehovah di Batam deui dang jadi ho mangula anggo dinasa deri manang nak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isini hutani halak pen namangebati hutam airi dina olmari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di hari papituhoni di baheni do mbahenna di pasu-pasu di bata Jehovah ari paridianai jala di parbadiai pati palimahon unako ikon pasang opum mudo natarasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tanunan idehoni Jehovah di Batam diho pati panopon unako mamunu pati papituhon unako manglakup pati pawaluhon unako manako
pati pasiahon unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon dungan jolma pati pasapuluhon dang jadi halengani roham bagas ni dongamu dang jadi halengani roham dongas saripe ni dongamu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongamu atong tapangido matu debata lao mangulahon pati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombartu patikmi amin. Marende maita nomor 61 ayat 2 dohot ayat 3. Tapai mama atebe ngaso terhataon amagoani anso tubuh Yesus ipaluai anso tubuh Yesus Tatopo tima dosata martangi yang mahita ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala partalup niroha jalana basar doho sarima pangulahi marohami dahami diwaini sesi sama sude dosa nami dang nahu pangasawan hami dukoniasi nirohami hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasawan hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabagi mahata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Alia manami amani Yesus Kristus Tuhan nami. Na tubuh di huta Betlehem. Saya pinuji maguarmu na badiai. Ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haolomon tu hatiuron. Jala di panumu hodo hami naholak sian ho. Gabe saurmu sedoh to. Go halalas ni roha dohami alani say jalo maham latio ni roha nami nong tinopotmu marhiti ite anak mi. Amin. Marinde mahita sian 56 ayat 2 dot ayat 4.
epistel dihita sian Mazmur 77 ayat 12 1 ayat 16 tajahama marsoring-soring. Saya pujioku doaka pambahanan ni Jehovah, ay saya ingotor kudo halongangan akan nabinahen nai sian narobi. Ale debata ubadia ondo parhitian di dalammu, dung debata dia ma marhati bulon songoko ale debata. Nunga di paluaho bang somi marhiti tangamu, aka anak ni si Jakob dohot si Joseph, ima sahatna matuama akan atu mangihon hatani debata jalan nopeopsa. Amin. Marinde maita nomor naras itu ayat sada dohot ayat 2. Tidak komah hata porsiatai songon nahina tidak koni dong atas porsion di sando portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tiribuon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Barbadia andorang so habubuhan ido tuhata natu maon na bernit di panguman ni silatus nama tetar bajal libana di hau pinor silang natua tubanu atoru dung ditanom namula mangulu dari patuluhon nama naik tu surgo lahutul tu siamon di bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di simai bana pai mamulak su tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi porbadia jaladong sadahuri anabadia huria hatopani halak Kristen akan abadia dohot dia sesani dosa dohot dia taina mandok mulak mangulu dosogut angin halak nomate dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Tapi gimana titing dihita. Titing ni huriata di bagasan minggon na perjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu dung ari Natal do topik madok moliate siala asini rohani debata
sian sada Timotius bidusada ayat 12 1 ayat 17. Na paduahon ruas napida mamukka sadarion minggu 20 Desember 2024 nunga pindah huria keluarga Emperes Sibagariang inangi Cecilia Boruta Barat dot sada yanakon nasida alamat Jalan Pangeran Antasari RT Pitu RW 2 Kelurahan Cipete Selatan Kecamatan Cilandak Jakarta Selatan sian Wiksada nasida pidatu HKBP Subang Resort Subang Distrik 10 Walu Jabar Teng DIY. Na patuluhon pembubaran Panitia Pesta Kotilon 2024. Panitia Pesta Kotilon memanjatkan puji syukur kepada Tuhan karena pada hari Minggu 10 November 2024 seluruh rangkaian kegiatan Pesta Kotilon dan Tahun Oikumene Inklusif HKBP Mampang Prapatan tahun 2024 telah terlaksana dengan baik. Maka pada hari ini Minggu 29 Desember 2024 setelah warta ini diberikan kepada Ketua Panitia Pesta Kotilon waktu untuk menyampaikan kata sambutan dan setelah ibadah pukul 9.30 bahasa Batak sebagai ungkapan syukur dan sukacita Panitia Pesta Kotilon menyediakan snack di pintu depan dan juga akan dilaksanakan pembubaran Panitia Pesta Kotilon bertempat di Gedung Serbaguna. Untuk itu kepada semua panitia, majelis diundang untuk mengikuti acara tersebut. Na paupaton ibadah akhir tahun dan tahun baru sada permingguan bodari ujung tahun di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 di Patupa do Parpenguan Manang permingguan bodari ujung tahun masuk pukul 10 WIB bahasa Batak bahasa Indonesia dan pukul 19 WIB bahasa Batak. 2. Pertangyangan keluarga pukul 00 WIB. Tapatupama pertangyangan keluarga pukul 00 WIB. Parsirangan ni tao do mamuhay tahun na baru. Songon dalatta makamulyatehon padonganion ni debata di tahun 2024. Dohot mangido pangurupion ni debata laho madalani tahun na baru tahun 2025. Tapatupama pertangyangan keluargai di Bagas Tabe. Acara di Parade Huriata tajaloma acara isian situa wik tabe napatuluhon tolu permingguan tahun naib baru di hari Rabu tanggal 1 Januari 2025 pukul 7.30 bahasa Indonesia maringanat di Garejaon di Patupado permingguan tahun naib baru palimahon permingguan keluarga di hari Minggu tanggal 5 Januari 2025 di Patupado permingguan keluarga di Manogot Marbahasa Indonesia pukul 7 WIB di Arian Bahasa Batak pukul 30 WIB hudulma marsa keluarga Jalaboido Patubegehon Pujian marumah konvokal grup sa keluargai jala tapabotohon ma tu parhalado laos disima tapasahat amplop pelean bulanan dot amplop pilihan tahun di Paradedo amplopi na paunopon pilihan Natal keluarga tapasahat ma pilihan Natal keluarga marhite situa setok tabe na papituhon pilihan tahun tapasahat ma pilihan tauta songon tanggung jawab ta di tonga-tonga ni huria songon ruas na mangulu partodiota tapasahat ma marhite situa sektor tabe na pawaluhon parkir kendaraan mohon menjadi perhatian kita bersama untuk memarkir kendaraan di kompleks gereja secara teratur dan kendaraan yang diparkir di luar kompleks untuk tidak mengganggu kelancaran lalu lintas. Napasiahon ruas na marsahit. Tabuam ma di bagasan tangyangta akar ruas na marsahit. Hatani di bata pasahak madalam mutu Jahoba jalaha posi ibana asa ibana paturehon di enet sian pesalmen bidu tolu itu ayat 5. Na pasapuluhon na marulang tahun parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun turuas ni huriata na marulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata di tangan nasiamud do kajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon sian poda bidutolu ayat 10 na pasapulu sadahon na marulang tahun pardongan saripeon parhalado do truas pasaton selamat ulang tahun parsaripeon turuas ni huriata na marulang tahun di bagasan saminggon
didok hatani debata ai di jolo ni saluhutna marsi haholongan si tutu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido gudang dosa sian sada Petrus bid 24 ayat 8 pasal 10 hon parhepengon terlampir akapelean hamolateon dot nasing nasojinaha dititingon teda mariharotas acara nadong dihitabe songonima titing niuriat tadi bagasan nasa mingguon tuhat tama mamasu-masu. Salam, selamat pagi, salam sejahtera buat kita semua. Pertama-tama puji syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus karena kasih dan penyertaannya hari ini kita dapat bersama-sama berkumpul, bersekutu di gereja kita yang tercinta ini. Dan sehubungan masih suasana perayaan Natal, izinkan saya mengucapkan selamat hari Natal. Semoga cinta dan damai sejahtera selalu memenuhi kehidupan kita beserta keluarga. Pada kesempatan ini, izinkan saya berterima kasih kepada Amang dan Inang Pendeta saat ini hadir melayani Inang Pendeta Suryani Idasite dan serta Amang dan Inang Parhalado. Mohon maaf tanpa mengurangi rasa hormat saya tidak saya sebutkan satu persatu yang telah memberikan waktu dan tempat kepada kami panitia Pesta Gotilon Tahun Okumene Inklusif HKBP Mampang Perapatan untuk menyampaikan ucapan terima kasih kepada Amang dan Inang, tuan-tuan kami, saudara kami, anak-anak kami yang telah bersama-sama dengan kami panitia Gotilon mensukseskan Pesta Gotilon yang merupakan tradisi masyarakat Batak dan juga tradisi jemaat HKBP Mampang Perapatan yang tiap tahun kita laksanakan. Di mana tradisi ini merupakan ungkapan rasa syukur kita kepada Tuhan Yesus Kristus atas kasih dan berkat-Nya yang dilimpahkan kepada kita, bukan hanya berupa rezeki, namun juga berupa kesehatan. Dan pada kesempatan ini juga kami menginformasikan bahwa panitia Pesta Gotilon Tahun Okumene Inklusif HKBP Mampang Perapatan tahun 2024 telah menyerahkan laporan pertanggungjawaban kepada Amang Inang Pendeta serta Amang Inang Parhalado di forum sermon pada tanggal 20 Desember 2024. Adapun beberapa poin yang tertuang dalam laporan pertanggungjawaban Pesta Gotilon dan Tahun Okumene Inklusif HKBP Mampang Perapatan tahun 2024 antara lain: pertama, rangkaian kegiatan Pesta Gotilon Okumene tahun 2024. Kedua, terkait laporan keuangan, yaitu jumlah uang masuk dan keluar mulai awal pembentukan panitia hingga selesainya acara Pesta Gotilon dan Tahun Okumene Inklusif tahun 2024. Poin berikutnya terkait penggalangan dana yang berasal dari Silua, Celengan, Bazar, Tortor, amplop persembahan Gotilon, pin emas logo HKBP yang disematkan oleh Amang Parises Distrik 8, dan terakhir dari kegiatan Malam Dana yang bertajuk Simponi Lasni Roha. Poin berikutnya terkait dengan penyerahan barang yang menjadi inventaris Gereja HKBP Mampang Perapatan, yaitu 1 unit TV 55 inch dan 6 bidang vertical garden yang merupakan persembahan dari sektor 1,
sektor 2, Kor Maranatha, kategorial AMA, kategorial sel sekolah minggu, dan juga panitia Gotilon. Untuk kesempatan ini kami juga memohon izin kepada Amang Inang di dalam kategorial lansia dan anak-anak kami sekolah minggu. Ada 2 bidang yang kosong di yang dekat dari pintu masuk. Kami dari panitia Gotilon akan membuat vertical garden. Mohon izin kami meminta itu mengatasnamakan satu bidang itu untuk Amang Inang yang kategorial lansia, dan satu lagi untuk anak-anak kami remaja dan pos 10. Itu mohon izin buat untuk bisa nanti akan disematkan nama di bidang vertical garden tersebut. Demikian beberapa poin yang tertuang pada laporan pertanggungjawaban panitia Pesta Gotilon dan Tahun Oekumene Inklusif HKBP Mampang Perapatan tahun 2024. Dan sekali lagi izinkan saya mewakili panitia Pesta Gotilon dan Tahun Oekumene Inklusif HKBP Mampang Perapatan tahun 2024 mengucapkan terima kasih pada Amang Inang, Natoto Nami, saudara kami, anak kami yang telah bersama dengan kami untuk dapat menyisihkan penghasilan kita sebagai tanda terima kasih kita kepada Yesus Kristus Juru Selamat kita yang telah memberikan rezeki dan juga kesehatan sehingga kita masih sampai saat detik ini kita dapat bersekutu bersama-sama dengan keluarga dan saudara-saudara kita, masih bisa menghirup udara, tersenyum, juga masih menikmati enaknya berkendara mobil, motor, masih bisa berjalan, berlari juga. Dan maka sebelum saya menutup sambutan ini, izinkan saya menyampaikan bahwa penggalangan dana tahun ini sekitar 98% berasal dari jemaat HKBP Mampang Perapatan dan hanya sekitar 2% saja dari sumbangan donatur luar. Dan memang begitu seharusnya adanya, karena Tuhan Yesus Kristus telah memberikan rezeki dan juga kesehatan kepada kita jemaat HKBP Mampang Perapatan, dan maka kewajiban kita juga memberikan rezeki kita kepadanya, bukan kewajiban orang luar yang memberikan rezekinya kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Dan di tahun depan mari kita dukung penuh panitia Gotilon selanjutnya dalam menggalang dana yang untuk nanti akan digunakan untuk operasional gereja kita. Semoga tahun depan kita diberikan kesempatan untuk dapat lebih banyak lagi memberikan rezeki kita berupa material dan mengurangi atau menghilangkan sumbangan berupa kritik-kritik yang tidak membangun. Terima kasih. Terpujilah Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Yesus
Ratu Raja Kristus di Paluai, di huta Betlehem peak dibarai. Oh Tuhan, para pisaran sian purbai, manukap domar somba Tuhan. Seredo anggur dori ami joni, di pelehan Raja Nasorangi. Oh Tuhan, Debatana sumurung sian salut naroha, imana mangramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibelta turpuk jamita dihita di minggu na parpudi di tahun 2024 tahun, ima natar surat di sada Timoteus bidu sada ayat 12 sahat rodi ayat 17. Sada Timoteus sada ayat 12 sahat rodi ayat 17 hujahahon ma di tonga-tongata. Mauliate hudok di namar gogoyhon ahu ima Kristus Yesus tuhatai ay dietong duaw haposan ubahen na di pabak kita gabe parhalado. Pangicahi duahu na jolo jala pangalele jala siulahu gogo. Alai dapotan asiniroha doau, ay dakkubo to nahuulai taga soporsei do peahu. Alai gabilam sumurung doa siniroha ni tuhatai, matat haporsiao do tolong niroha di bagasan Kristus Yesus. Haposan jala sadok tau jalo dohaton, nung ngaro Kristus Yesus tu portibion, paluahon aka perdosa, sian akaido ahuna perjolo. Alai alaniodo ubahen nadiasiahu, nang jumolo marhite sianahu patuduhonon ni Kristus Yesus sadok labas nirohanai, bahet tirua dia kananang porsea di ibana tuhangoluan saleling lelengna. Alai hamuliau dohot hasangapon si saleling leleng nama diraja na somar mulai ima debatana manotong na sodapot idaon nama mujungi. Amin. Ima sahatna dihita salhutna na deholonga di bagasan Yesus Kristus pigarinai merujung mata 2024 ida tia manginangka sadar tidak sadar hita di bagasan perdalanapta na satau bolonon godang do sihol sohonon pada awalna dido molongam holsoan pitor dalau dorohatta ketidakmampuan, ketidaksanggupan untuk menjalani sesuatu hal. Ujungna gabi Roma ungut-ungut, Roma holso, amang Tuhan, buhana mon, alai ternyata amang dot inang boido tabolusi, saborat ni borat ni hamolon ditikina salpu, boido tetap tadalani, nang pe sipata nang tinggang, nang pe sipata saya tangis, alai
Ternyata saat dohita tu tanggal 20 sia di bagasan tikion. Gudang dok kaulota naso denggat dia do pandi debata tak hilala. Alai tong do di parar debata hita. Jadi jamita di hari minggon amang dok inang dohok topik madok moleate siala asini rohani debata. Jadi molo didok madok moleate manang mengucap syukur lapatanna manang ada maknani. Jadi molo madok moleate ima respon yang layak atas kebaikan dan kasih Allah. Jadi molo tadok moleate tu debata respon tadui merespon kebaikan yang diberikan Allah kepada kita dalam perjalanan hidup kita. Jala molo didok asini roha manang kasih karunia, artinya kebaikan Allah yang diberikan kepada orang-orang yang tidak layak. Jadi buah sama amang dot inang di topik minggu sadarion madok moleate siala asini rohani debata dibuat ma sian sada Timoteuson. Adong tabereng dison marnida hita dung jala mabegi hita naking barita na pinasahat ni si Paulus tu si Timoteus na posoido pe ibana nunga di jo ibana gabi ulua di tongan huria posoda pe ibana alai di tonga-tongan ni haposone dia dah kurian na dia do pani ibana alai termasuk do pengajar sesat. Jadi budi ibana madele jala gali ibana jala merasa tidak layak ibana untuk melayani apa yang telah diberikan oleh Allah kepadanya. Di somaro surat penguatan sian si Paulus tu si Timoteus marningot si Paulus di pajuun ni debata tu ibana. Jadi di molotado sistem amang dot ina sistem share. Jadi berbagi pengalaman dan tujuan berbagi pengalaman ini adalah untuk menguatkan Timoteus untuk tetap memperlengkapi diri untuk tetap melayani mangulah-ulah na dipasahat ni dibatati ibana ro masi Paulus ibana mah au na jolo di ibana au na jolo pangatsi duau nina. Jadi pangatsi penganiaya molo adong dibereng ibana halak Kristen dilele ibana dipikir ibana hajagon ibana dui dang bertentangan ni dot debata dirajum ibana halubia dui ditakub ibana halak Kristen dipamati ibana alai justru ditiki pacupang ibana dot debata dilala ibana mahape nasolayak du ibana alai amang dot inang di ketidakmampuan dot di ketidaklayakan ibana tapi ring maperdalanan ni si Paulus nagabe penginjil ibana manang perbarita nauli ditakub debata ibana borak do ibana tu Asia tu Ethiopia sahado surat nanang tu Roma dung dipatau debata ibana. Jadi masada penguatan tu si Timoteus bahwa orang-orang yang telah diperkenankan Allah walaupun sesungguhnya menurut pribadinya bukanlah orang-orang yang layak, tetapi ketika Allah berbicara dan ketika Allah berkenan kepadanya maka dia akan berangkat dan dikuatkan oleh Tuhan. Manuaing diser dikuatkan masih Timoteus asa tetap ibana berdalan ibana mangulah-ulonna alai huhut nang berengot ta amang dot inang dison imang di roha moliate ni si Paulus ditiki di parar debata ibana sian naso tau ibana gabi dipatau mangulah-ulan na belga naso dung dipikiri ibana ala dipasahat debatati ibana alani amang dot inang ragudang do pengalaman ta amang dot inang di parngoluata di bagasa sataunon bohadu di bata mamarar hita kadang kan nasutawo to di parar Tuhani manang nadak kita ala tapi kiri molo di parar Tuhani hita mula-ulan na holan ulan na belga do jala di parar Tuhani hita maulan-ulan na tapi kiri holan ulau di bagas coro do melayani Tuhan iro na taberang na tapi kiri hape dison gudang akka ulaun-ulaun di tongani bagas tapi di tongani akka jabatan na nilihon ni debata adalah perkenanan Tuhan. Allah berkenan kepada kita untuk mengerjakan pekerjaannya di mana di ladang di mana kita bekerja. Taduk mamoliate molo tabulus tahun 2024 alai senggul musi amang dot inang ate kan. Jadi atar somal do molo di tanggal 1 Januari oti ro per minggu ate. Ala nga nang bo sa dumartangyang nuang narwa mati malang alala perlu jauh memang di tanggal 31 mamanggang makan mangalang kue ma ujung na terpodom ma ale nga diantisipasi huria ya mang di tanggal 1 Januari masuk tanggal 10 do di dang jamualo di robe hema hita lapatan arahono ni huria do hita
Manutup tahunon tu gereja. Memulai tahun baru tu dia tu gereja. Jadi ditaruhon debata di pabor debata sian siap bagas corona jala ditaruhon debata mengunjungi tahun dot asin orang debata siap bagas coro jala diarah musen Allah memasuki tahun baru nagok hamonon ahla diperkira kakak tahun depan resesi ini kan alai manak sangon dia pe alai nang di pabor hati tamu se bor hati bagas coro jadi unang lupa kita tanggal 12 sadara amang dot inang nang pe hita nga mangaradi diri di jam 00 kan di jam 00 ngase mangaradi alai unang lupa hita di jamita di bagas santikyon diarahom mahita madok mauliate siala asini rohani debata dia masini rohani debata na perjulu amang dot di inang asini rohani debata si hamole honota di bagasan ngulutta imana perjulu di ayat 12 mauliate hudok di namar gogoyon ahu ima Kristus Yesus Tuhan tahi ai dietong duau haposan ai dietong duau haposan ubahet di pabakit ahu gabe parhalado ai dietong duau haposan dia doa sini rohani debata ubahen na matsai takas di papatar si Paulus di bagasan tikyon maroha mau liatin ibana ala dietong debata ibana haposan tabayakom mamang dot inang haposan setia padahal Paulus yang awalnya adalah seorang penjahat sahalak pamunu nasolayak na selalu dihindari oleh orang-orang percaya karena ketakutan akan ditangkap alai rode bata madok hab dietong debata dilayakkan debata ibana sian nasotawi dipatau debata ibana hidup benna bohado hita madok mauliati di bagasan ngeluta ahadu nama ngucar hita amang dot inang madok mauliati tu debata ala dietong haposan dilayakkan jadi molo adong dongat tamerga bustu hita sehali dipijam hepeng sakita pijam maju hepeng mibah hulepe marsogot pai maro turu gaji ke-13 nina ape roma gaji ke-13 dang dibayar tahun depan ne dohonot tama moloro ibana musim mamijam pijam jo hepeng mibah apalana sopi situ tudo nga mulai merpikir hita nunga pitoradong di bagasar rohat tamadong ay lakaposak ko na diarai pijapo deng polak ko tuaw HP amang dot inang di bagasan tikyon dietong dia adalah setia dia adalah setia justru Paulus melihat dia bukan orang yang layak di hadapan Tuhan alani dona disungguli hita marhiti hata ni debata di bagasan tikyon godang akka nasolayak kita saluhna di bagasan ngulutna tetapi justru Tuhan memperbolehkan kita untuk tetap berkarya dalam kehidupan kita namar grek pe namadabu ekonomi pe namar 33 pe manang nalemah di ekonomi alai di palos debata tetap berjuang na atibo jabatan na pe na adong di tempat na dumenggap pe dia kapakobasion alai wiko berengot tado molo sian hitung-hitungan ni logika ni jolma dang jolma na layak kita karena kita bukan orang yang sempurna alani dona dia rahu kita mengucap syukurlah madok moliate madi asini rohani debata ala dilihat debata kesempatan tuhita jadi rasa syukur yang terbaik adalah amang dan inang ketika kita mau melakukan pekerjaan kita dengan total di mana kita ditempatkan oleh Tuhan. Jadi rasa syukur terbaik adalah ketika kita mau melakukan pekerjaan pengutusan Tuhan dimanapun kita berada. Ima rasa syukur madok moliate tuadopan debata sia kita. Alanya sasitongna malah sama padok ni si Paulus di 2 Korintus ayat 5 dada tahu kami sia diri nami sadiri kita bukan adalah orang-orang yang layak alani di para debata hita ucapan syukur yang berangkat dari hati yang sadar hati yang peka terhadap campur tangan Tuhan dalam hidup
Itulah yang sangat perlu dalam hidup kita. Jadi ikor rajumat tado godang nang binahen ni debata pekahita. Jadi dia dong muncul ungkapan syukuri imasian kepekaan hati. Jadi molo olo hitamang molo hitamadok moliate di ngulut tatu Tuhani sasitong na nunga ikon evaluasi hita berarti na urang pekado hita tu pangatoyon ni debata. Jadi di arausi Paulus mahita di bagasan tikion naing mahita marsiajar tujulo ahma nanaing sipatu pota alai las nirohatta di ngulutta ima di lehod debata kesempatan itu hita di lehod debata kesempatan itu hita napa dua hon marhiti hata ni debata di bagasan tikion ahado mengejar hita madok moleate tu debata ala nungata jalo asiniroha ni debata ima di ayat 15 jidok haposan jala sadok tau jalo 2 tahun nungaro ci Kristus Yesus tu portibion paluahon aka perdosa sian akai doau na parjolo. Jadi apa yang mendorong kita bersyukur dalam hidup kita terlebih di dalam mengunjungi tahun 2024 tahun imah hasesan ni dosa nang tajalo hasesan ni dosa nang tajalo di bagasan ngoluta idu nadnang na diberang ni si Paulus diberang iba nama perdosa duau perdosa dau ditiki parjatiau ditiki pangaci dau alai di palos di batado ibana mangulah ulau nabalga dia saplonom di dok alai alan yodo ubah dia siau nang jumolo marhite sianau patudu honon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai bahet tirua dia kana nang porsea di ibana tunghangoluan saleleng nililingna. Jadi adong di si amang inang kata kunci di dong sianau patudu honon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohana. Jadi berlabas ni roha do debatatu hita. Pengampunan yang diberikan kepada kita adalah bukti daripada labas rohani debatatu hita mangalihon pengampunan tu hita. Hidup ben namang dot dinang molo dirajumi si Paulus ibana perdosa dang tinggal di hagalion ne ibana alai berangkat do ibana borhat do ibana tanpa beban di dosa. Taingot amang dot inang borhat do ibana manguduti ulon pakobasyon na pinasahat ni debatatu ibana perdosa do ibana alai di borhat ibana tanpa beban dosa. Anggo hita kan ngata jalo pengampunan dosa sia debata ngata jalo hasasan dosa sia debata alai sayolo do pehita jujut tartanum di kesalahatta saya marningok mehita amang tahe dang bu hita mengampuni dirita ala saya taingot kesalahatta ditikina salpu ala saya terajumi dang disesa debata do pedosata. Jadi amang dot inang didok si Martin Luther songonon pengenalan dosa adalah permulaan keselamatan. Jala Roma musesi kalpi do ibana Bapak Gereja ketika ia yang dahulunya adalah binatang yang galak dan buas diubah menjadi seorang pendeta atau gembala, Kristus memberikan petunjuk yang luar biasa tentang kasih karunia-Nya dari mana semua bisa dibimbing untuk mempunyai kepercayaan yang teguh bahwa tidak ada orang berdosa bagaimanapun mengerikan dan buruk pelanggarannya mendapati bahwa pintu gerbang keselamatan telah tertutup. Iman. Jadi molo teracumi kita berdosa punya kesalahan atau merasa kita terbeban dan tidak merasa tidak ada pengampunan, justru Calvin mengatakan bagaimanapun mengerikan dan busuknya pelanggaran bahwa pintu gerbang keselamatan telah tertutup. Tadok soni sasitongna amang dot inang ukabdo hasesani dosa tuhita salhutna dilihat do tuhita asini rohana jala dipaluas tuhita majalo hasesani dosa
tua dopan ni debata hidup benna molalong akam masa lalu na sobo hidup beta tanggali na mabani gabi ihot dihita na mabani gabi penjara dihita adong dua halak amang dot inang di masa sonari mangulu di bagasa sonari sehat di bagasa sonari alai sa ditarik rukungna tu masa laluna alau lamba mikiri hahurangan patut dang songnom mau najulu patut dang songnom mau ban nunga dilihat debata hasesan di dosa tu hita alani ikut tarojar do hita terbuka untuk merdeka Roma dapat to debata molo tumpe adong kesalhata na sorodo pe hita madapot to debata sonari di paingot hita ukabdo asini rohani debata mangaleon hasesan di dosa awara ono kumaju hita mangdot inang merede bukit di nomor 600 sia bulu sia boy maju tabuka bukit deta bodo urupan ni ya ayat 1 ayat 2 panidangion ni si John Newton doon ala perjahat tu ibana naolo manggadis trafficking manggadis colma dungi di tongani lauti ibana di ombang-ambingkan gelombang neng mate ma ibana neng tenggelam alai ro ibana tua do ban di debata mangido halua do hasan dosa di palua debata ibana jadi gabi parbarita nauli ibana alani amang dot inang molo tarajumi dosa tei mabobani hita mamereng haluaon tu debata ala sipata kan amang dot inang dinguluton sajok do pikirat tata rojar mamereng hatawot tamanang kelayakan kita dan begitu kehendak Tuhan kita lihat keyakinan kita tenggelam gabe tertekam heta alani dosa hape justru debata mengukap asini rohana mangalehon hasesan dosa hidup benna roh Tuhan Yesus tu portibion tubuh lea dikod diparsilakon mate jala hehe asa hipal tu hita asini rohai jadi sejujut do hita mamereng pajupahon hata wota ketilak layakata dohot hasikopan di debata malang kesempurnaan Tuhan gabi olo hita martabuni dangolo manesa dosa tatu debata ujungna gabe partalu mahita saya gelisah mahita jala saya didodoni kesalahani mahita alehatani debata di bagasan tikon marningot song si Paulus dang dirajumi debata hadoson si Paulusi sadia balgape dang mangotapi asini rohani debata tu ibana jalalos ima tajalo amang dot inang
di perdalanan ni ngolutta molo nu jala molo nunga di sesa de bata dosata hitape ukap mamanesa dosanya kadongata las imana patoluhon buasa hita madok moliate di asini rohani de bata na pinapatar tu hita ima ala di pasat de bata tu hita hasangaponna jadi Yesus Kristus di leot tu hita hasangapon di de bata dui hidup ben amang dot inang di detei hasangapon di de bata baru hamata hemse dame ma di jolma atong molo marhite barita natal di paingot tita hasangapon di de bata dame di jolma unang tatakko hasangapon di de bata unang tabuat hasangapon di de bata molo didok hasangapon di de bata dame ma di tanon parohon hasangapon ni de bata di portibion marhite taulah dame molo tadok amang dot inang hasangapon di de bata hape dirit tadang mardame jala hita dang mardame maredok podongata bohama behenot tamar sangap de bata dakubo tu amang dot inang adong dope satro di bagasan tikios satonga-tongata na maol mangampuni donganna manesa dosa ni donganna na maol amang dot inang manesa dosa ni hahanggina unang sapi dibuan gabe baro na subui pambalumoni tu tikina nengro Tuhan sudah memberikan kesembuhan maka sembuhkanlah diri kita unang tatakko hasangapon di debata marhitia kaulota jadi hiadohu dohoti ibadah na niuluhon ni opu porus bonar na 70 di Surabaya. Jadi dalam hal sederhana pe olo dihita membuat hasangapon ni debata. Jadi hati haina marmusik ibaen dang sian ruas nihuria. Dak bote na sosial ruas nihuria malang sian ruas nihuria. Ale olar selesai ede marjami tanakku opu porus pitor ditinggal permusiki ibadahi. Jadi herana songnon ngasabi ulan nami ulan musa terus nanamai herana songoni. Jadi dalam hal songoni pe bodo hita manakko hasangapon ni debata cuek kita. Jadi di paingot dona bahwa sesungguhnya Tuhan sudah memberikan kelayakan, lakukanlah kemuliaan untuk Tuhan. Mardame mahita ai sipata do marbadahi akan marhamaranggi alani warisan leido cemula manuaka pangarato udang do mulak pangarato da alana madulo tano hatu buat do keluarga alena wolo do madulo tano warisan walaupun sudah poti tahu tano warisan tidak masalah ala dong do sahalak ama martelepot tu burun hidup ibana songono marsahit ma burunon ido bapak nom ma wasa marsahit tu buru dakwo to amang dot inang hiya tatotoni marsahit burunon ala negari judoho ala pangarat tu burunon ido ibana unang tangis so hita kan perintis do dang pewaris jadi molo perintis ikut berjuang do molo sudah poti tapi warisan ala hita kan nabu mula-mula do adong do halak saya holan nan ihot ni warisan ali dang ulo mula-mula didok generasi yang kuat bisa menghasilkan generasi yang lemah alania holan na holan warisan do na di jalona jalan na dipikirina dang dilihon wahadu ibana memulai hal yang baru alani dona tasalpuhum ma akka hahurangan do akana sudinggan maradok pun akka hanggita molo tumpe alani akka sinamot molo tumpe ala memang rata-rata ni akan sinamot do kan budangan mabay marmara marbada manang mabay kita jutro hatta hape molo ngajutro hatta na manabay sampah duit itu dirita. Jadi ketika kita memikirkan kekurangan orang lain, ketika kita memikirkan dendam dan sakit hati orang lain, hati-hati amang dan inang, kita sedang memasukkan sampah ke pikiran kita. Mardame hita, papatarhon, hasangapon ni debata, masa di tunga-tunga ni parangaluata. Alani, rap madok moliate mahita tu debata, ala asini rohani debata, manotong do. Di leod do tu hita hatawon, Tuhan berikan kepada kita kelayakan haposa kita nang pesasitong na dang na sempurna hita ala olo di tengkar janji tadok mamoleate tu debata ala di sesa dudu satta tadok mamoleate tu debata
ala dipapatar doha sangapon na marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus, dipapatar damai di portibion. Ala ni songotad dan hamula teota amang dot inang taingok ma tanggal 30 sada rapi tamar pungu di son jala rap di pabor hati tamu se tanggal sada modohodok pehita tadok di gotil tabu kia kacang tabi ate tabu kia kacang tabi molo song na modohodok tasugut tabu dia le gabi mardosa pardita yate diajari ruasna salate kopi nama dibuan molo kopi do kacang na dibuat bui do ala ditinggal hamba di mejei dungula nang tu gereja berbagi kacang mahita di ngoto nak modohodok kau itabu dia song ni kan ima tadanas tirata di pergugui di pabor hak di batahita madalani ari-ari nagok asin rohana amen martangi yang mahita alia manami na di banua gicang mau lihat dohot puji-pujian di pasahat rohanami tu depanmu di holongan ni roham na somarna sudah di ngolunami di papatar hodo dinggani basam ile ko hatawo di hami nang pesotau hami di papatar hodo hasesani dusa Tuhami Tuhan di papatar hodo hasangaponmu di paroho damem di portibio marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alani Tuhan di batata rojar mahami bersemangat mangula kaulon nami di akanan pinasahatmu Tuhan mol si patagale madele hami tarilu hami alani akaboban na hadopi hami asiro ham Tuhan pergugoi hami anggia boy hami o Tuhan di bata mangula holong maniroham parsuruamu dia kaulon dan leom Tuhan bukan masudi ruas di huriam pasu-pasu nasida di sude pergumulan sihol ni rohana sida dia kana sinitan ni rohana sida na sobedu tol has dope di tahun 2024 anggia di tahun 2025 boy na sido Tuhan de batam minar mamnatap makirim akan nang patupamu lobi sian akan pinikiran ni rohana sida Tuhan saya tabaya kahahi paso dia kana gale wa kami secara khusus akan ruas ni huriam namar sahid di tonga ni bagas nasida nang dia namar sahid di rumah sakit secara khusus Cynthia Pronika baru manalu inang nyonya situa gidi manik baru marpau suang-suang natades manik do pesta rob sihana di tonga ni bagas nasida papirto di nasida unang gabi gali nasida Tuhan di parsahitonna pasu-pasu obat na pinangan nasida do si pangano makorona malumome buat kami akan marulang tahu di bagasan samingguon adong ruas ni huriam amang nabasa saplon palak sai tabai akalas ni roha ajari nasida mamilangi ari-ari na pinasahat mutu nasida asa dapat tua nasida suang-suangnya karuas ni huriam namar ulang tahu pardonga saripeon adong 5 halak sai lampahot haholongan ni roha sai lam tabba akalas ni roha tujulan nerion rap tululuk tutoruan wa kami ma sudi akka kegiatan neneng patupaun sahatu di bagasa samingguan ibadah di gerejaon ibadah di keluarga songotadda madok moleate di padongan yomu di bagasa satu bulonon sai ramoti ma Tuhan song-song ni wala sok kami do di bagasan tikion molo jongjong panitia gotilon dohot panitia pesta okumene inklusif di tahun 2024 lau pasahaton laporan pangulan nasida satau bolonon tung macai Maria yedu hami marlas ni rohami Tuhan sudi ruas ni uriam manupahi godang manang otik tuhuk na hobartu haboyon nabi aleboy hami Tuhan rap reta patu pahoni asaboy adong menopang akapakobasyon di tongan uriam di akapakobasyon pasu-pasu masudi panitia gotilon naung loja nasia diakka ulauni so mamikiri ari partikia dohot materi alai lasroh nasida makobasi di tonga-tongan yakka ulaun nasida nama cairot cot situtu di pelon nasida dirina pasu-pasu ma nasida Tuhan dohot panitia gotilon na manguduk di tahun 2025 moleate mamang nabasa disudia kapan upahunion ni panitia dohot ruas ni huriam gabibui adong akana gudang nabui patupon ni huriam di akka pakobasyon Tuhan sesama dosa nami asa tung tamaham gabi anakon mangasaon Kristus Yesus Tuhan martanya kami Tuho amen tahalas somahatani debata marhite na maridi hita huhut pasahat pilihan Jesus,
Tatangya kom mapeliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni salhut selehon nadinggan dot na solibasa na mauliutus hupasatami masian na nilihomi tuhami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni seleho-leho mitu hami asalam girgir hami madok moleate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manamina di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say romah harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangucunan, walua mahami sian pangago. Salam
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutop di munabe. Selamat hari Natal dan selamat hari Minggu.